Om Swastiastu, Ratu Ida Dané sareng sami, kacunduk malih sareng titiang Bayu Nirwana ring vlog Bayu Nirwana Entertainment channel YouTube. Ring galah mangkin nepek rahina Kuningan, Tumpek Kuningan. Napi punika Tumpek Kuningan? Tumpek Kuningan punika kantun wénten runutan saking rahina suci Galungan, duaning maselat 10 rahina sausan punika rahina Galungan, kawastanin Kuningan, nah punika wantah ring Saniscara Kliwon wuku Kuningan. Ring rahina Kuningan puniki umat Hindu ring sajebag jagat Bali, pamekasnyané titiang iriki ring wewidangan Karangasem wénten sampun semeng, sadurung jam 12 punika sampun puput ngaturang sembah pangubakti ring sanggah, ring mrajan, ring dadi soang-soang. Nah punika mangdané prasida Ida sané pinaka leluhur Betara Lelangit, Ida Hyang makasami sampun mawali punika ka swarga loka. Nika wantah keyakinan utawi kepercayaan lokal ring umat Hindu, mangdané prasida ring sajeroning ngaturang sembah pangubakti nénten kantos lintang ring jam 12. Nglantur ring rahina Kuningan puniki sané pinaka sarana ring sajeroning sembah pangubakti, sarana wewantenan inggih punika sané pinih utama wantah makarya tamiang lan endongan. Napi punika tamiang? Tamiang punika bentuknyané bunter. Nah punika pinaka lambang utawi simbol perisai. Perisai punika wantah perlindungan diri, ring rerehang puniki ring sekala wantah pinaka simbol mangda prasida iraga introspeksi diri, perlindungan diri, nyaga diri punika ring sané kabaos adarma sané rauh saking puniki luar. Selanturnyané wénten pinaka simbol endongan, endongan punika ring rerehang punika ring kawéntenan perang sakadi dumun punika wantah tempat logistik. Nah punika pinaka bekel ring sajeroning pacang ngemaranin sané kabaos adarma punika mangda prasida wiakti mapikolih, mangda prasida darma punika mamurti menang puniki ring jagaté. Tur maning kauningan punika rahina Kuningan wénten sané maosang kauningan. Kauningan punika wantah ngaturang pinaka janji duaning sampun prasida ngamolihang ring sajeroning kemenangan daweg rahina Galungan lan prasida ngasorang pinaka tiga buta kala, buta kala Dungulan, buta kala Galungan, lan buta kala Amangkurat. Nah punika sané mangkin pinaka rasa syukur sembah sujud pangubakti majeng ring Ida Sang Hyang Paramakawi, pamekas Ida Betari Betari leluhur lan punika Hyang Ida Hyang Déwa sinareng sami. Wantah kadi punika ring sajeroning titiang ngawéntenang akidik puniki saklumit tentang Hari Raya Kuningan, pét pradé wénten janten akéh kaiwangan titiang, titiang nglungsur pangampura, wantah puniki anggén ring sajeroning nagingin alit-alit kapungkur. Punika titiang Bayu Nirwana nglungsur pamit. Om Santi, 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 Om. Suksma.